Iọkwe in Merry Christmas im Happy New Year ñan koṃ kajjojo ro im rej alwōje video in. Ñan kajeṃḷọk iiō in 2025, welcome e tok 2026. Ikōṇaan kōṃṃane juon aō raffle ñan aolep ro im rekar subscribe ñan channel in. Ñe kwe ṇe juon kwōj subscribe ñan channel in, aolep men kein kwōj lo iṃaan meja remaroñ aṃ. Kwōmaroñ wini aolep men kein kōn ejjeḷọk wōṇāān. Im imaroñ jilkinwōj ñan Ṃajeḷ ñe kwōpād Ṃajeḷ kōn wōt aṃ subscribe ñan channel. Ak jabdewōt ijoko koṃij pād ie. Eḷaññe kwōkōṇaan bwe etaṃ en pād ilo raffle in, itōn pojak in kōṃṃane. Ekwe kwōj aikuj in click like, share im comment ilo video in bwe in likūt etaṃ ilo wheel in raffle in. Koṃij reitok im loe. Im ñe kwe juon aō subscriber, ekwe inaaj je etaṃ ilo ticket in. Ticket kein kwōj loe im likūt ilowaan wheel in raffle eo aō. Ḷọk, kwōj aikuj like, share im comment ilo video in, ilo laḷ in video in bwe in maroñ likūt etaṃ ilo raffle in. Deadline eo an raffle in ej March 1, 2026. Ej raan eo in enaaj bōjrak aō bōkāāl. Bwe ilo ruo raan ṇe in March, enaaj raan in raffle eo ṇe. Lale kwaar tarpok, March 1 raan ej deadline eo, enaaj bōjrak aō bōkāāl. Bwe ruo raan, next day, enaaj raan eo ṇe inaaj kōṃṃane raffle in. Inaaj live aō kōṃṃane raffle in bwe aolep ren loe. Ke ejjeḷọk jerbal im kalijekḷọk ekar waḷọk ilo aō kōṃṃane ikkure ñan koṃ ro me raar subscribe ñan channel in. Ekwe ikōṇaan bōk jidik, ba jidik ikijjien jibadbad im kōttōpar aō ñan channel in ilo iiō in ej pedotok. Ke ñan kwaḷọk ñan aolep armej in Kuwajleen ro im rej jukjuk im aṃṇak Ebeye, barāinwōt ri-Kuwajleen ro im rej jokwe ilikin Kuwajleen rainin, ij pojak in launch e juon aō podcast ilo jinoin iiō in ilo 2026. Ña ij tōmak aolep im jeḷā ta in podcast. Live podcast in aō enaaj cover e aolep topic ko im rej jelōt armej in Kuwajleen. Eḷaptata armej ro me ewōr nukwier Kuwajleen, Ebeye, im ewōr aer land right ak bwidej in Kuwajleen. Jen ba ro im rej diktakin irooj im aḷap ro an armej in Kuwajleen. Podcast in ej ekkejel wōt im pād iuṃwin kōjparok eo an jemān eo an armej in Ṃajeḷ. Jemān eo, copy in jemān eo, koṃij reitok im loe. Ilo Bill of Rights eo, section 1, 16 im 18 ilo Constitution eo an Republic of the Marshall Islands. Im kōn naan kein aō reiiet wōt, ikōṇaan lewōj aō iọkwe, eḷaptata Merry Christmas im Happy New Year ñan koṃ kajjojo ro im rej alwōje video in. Im Anij en kōjeraaṃṃan aolep.